Suara aneh pada malam hari. Sejumlah warga Payaman, Girirejo, Imorgi, Bantul masih mendengar suara mistis di tengah malam yang mirip jeritan kuntilanak. Meski tidak sebanyak malam sebelumnya, warga mengaku mendengar suara itu pada Selasa tengah malam. Sebagian meyakini suara itu bersumber dari binatang. Warga dusun pun mengingatkan intensitas ronda untuk mencegah hal yang tak diinginkan. Kepala Dukuh Payaman, Mindarto, mengatakan informasi tentang masih adanya suara itu diterima melalui grup WhatsApp warga pada Selasa malam. Warganya melapor telah mendengar suara aneh itu sekitar pukul 23.30 waktu Indonesia Barat. Namun menurutnya, hanya beberapa warga saja yang mendengar. Bahkan dia menyebut menurut laporan warga, sumber suara yang terdengar malam kemarin berpindah dan tidak berasal dari beberapa tempat seperti malam sebelumnya. Saya sendiri tidak mendengar. Tadi di grup WA ada warga yang lapor kalau mendengar pukul 23.30, ungkapnya saat dikonfirmasi. Mindarto mengatakan saat ini warganya tak begitu panik namun tetap waspada. Penjagaan kampung dilakukan dengan piket ronda. Menurutnya, ronda memang sudah rutin dilakukan tiap malam. Namun karena kemunculan suara aneh tersebut, intensitas dan jumlah personelnya ditambah. Dia mengatakan, langkah ini hanya sebatas mengantisipasi keamanan kampung saja. Kabar munculnya suara itu membuat warga dari luar kampung berdatangan. Ya, sebenarnya cuma malam itu saja. Kalau tadi malam sudah tidak ada yang datang, paparnya. Sejauh ini, kata dia, pihaknya meyakini bahwa suara tersebut berasal dari hewan jenis musang. Hal ini juga disampaikan kepada warga sehingga tidak timbul kekhawatiran berlebihan. Menurutnya, warga dusun juga sudah tenang dan beraktivitas normal seperti biasanya. Sementara, Kepala Dukun Sompok Sri Harjo Imorgi Triyono mengakui kabar teror suara aneh sempat beredar melalui media sosial dan grup WhatsApp warga. Namun begitu tidak kemudian membuat warganya ikut resah. Wilayahnya dengan dusun Payaman tidak terlalu jauh. Namun sejauh ini suara itu tidak terdengar dari rumahnya. Kabarnya memang ramai dari grup ke grup. Warga tetap tenang sejauh ini, pungkasnya. Seperti diberitakan, sejumlah kampung di Imogiri, Bantul dihebohkan dengan suara misterius yang cukup lantang terdengar di malam hari selama 2 hari berturut-turut, yakni pada hari Minggu dan hari Senin malam. Hingga kemarin, warga masih belum menemukan sumber suara. Beberapa di antaranya mengaitkan dengan hal gaib. Salah satu yang terteror adalah warga Pedukuhan Payaman, Girirejo, Imogiri. Sejumlah warga mengatakan suara itu mirip hantu kuntilanak terdengar beberapa kali sepanjang malam. Banyak warga berdatangan untuk membuktikan dan mencari tahu sumber suara tersebut, namun tidak ada. Suara yang datang dari area semak belukar itu terdengar 3 kali, 4 kali, dari pukul 9 hingga pukul 2 dini hari.